Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi igamsung boina ho le lunggel neocha share khomna hin nei kit u hitin. Hichea hi hetthem diu khat chu, tu chunga ikiboinau, Meitei le Kuki ikiboinau hi kum khat hung val jen ahitan, hiche chunga hi center in itobang tohgon ahin nei ding ham ti vang hi hetchet ahi naipon, hijongle tuletu idinmun ho hi ivet nauva ahile chun, ningkum lai sanga hi tukum a hi center government in jong government thah hung kiform ahi dan dungjuiya chu ti chu term thah ahin thah poh dinmun khat na ahung um phat na hi neokhat vang eiho boina ho jong hi ahin ngaisah pan uve ti ahin, ahinla aphalanga ahin ngaito diu ham, eiho dinga hung sekha ding ham ti vang hi seithei ahipon, CRPF ho jong ijat ham khat hi Manipur a hi ahin lhalut be kit tauve ti ahin, amasa a chu election duty dinga jong hi Manipur a kona hi ana pohdoh ahin, hiche center force ho keu hilouvin, eiho state force a pang ho nasan gei jong hi ana jauvin election duty dingin ana cheuve ti ho jong chu imu ahin, tua jong hi center government natoh dan hi ivetna hile border ho hoitah a guard tup ding, alang alanga hi kiboina aumlouna ding te a hi panlah ding tia hi sepai ahin sollut be uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ivetna hile chun apha ding ahi ahile eiho dinga hi Pathen in veng intin, aphalanga hung um intin, tuletu dinmun a vang hi ivetna hile chun buffer zone ti chu Meitei le Kuki kikah a gamgi ho hi tuni chan geiya kikaptona aum jing ahile avengbit jou pouve ti dinmun a hi amu ahitan, hijeh a chu sepai ho ahin sollut be uvin, itiham khat na aphalanga gasei leu hen, separate administration kipe hen lang hile, langkhat lang ho jong hi ichan ham khat na imelma ho hung pohjah thei dinmun a hi um ahin, hiche ho umlouna ding te a hi center government in na ahin toh got ham ti ho jong hi hetthei ahipon, tunia jong chu imu soh kei diu in social media ho a jong CRPF ho jong hi Moreh langa jong nasatah a kitollut uvin Hong Kong bazar a, hita chu nupi ho hin sepai ho lutsah louvin ana ting uvin, hangsan tah in nupi hon jong pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, langkhat langa jong hi Meitei ehsan ho Kangleipak sunga jong hi nasatah a boina alhung e ti ho jong hi mu ahin, hiche ho jong hi neocha iga hettheina diuvin update hin bol u hitin, chule lunggel jong neocha ihin share kit diu ahi. Ehsan ten Kuki thalchoi jouse hi tuletu a hi thingnoi ahi ti chu terrorist ahi ti a hi phondohna nei u hite. Center government in phongdoh nom hit jongle state government in pressure bol u hitin, hichea Kuki cha thalchoi jouse hi abonchang keiyuvin terrorist a phondohna state government in nei hen ti a jong hi nasatah in tuletu a hi ehsan ho hin pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, hichea hi gave leu hen tuletu a Jiribam boina a hi nasatah a eiho hin ima igel ji lou vang uva, eiho hi angol ihiu ham, ahangsan ihiu ham vang kahepon, ahinla galhang te Kuki chate ihiuvin, Meitei ho hi nasatah in Cachar gamsunga jong hi, Meitei chenna Cachar gamsung tile hen Assam gamsunga jong hi mi tampi ajamlut uvin, 2000, 3000 lang ho hi ajamlut uvin, hiche langa hi acheng uve tia jong hi mu ahin, eiho hi khoneo chacha, mi lhom chacha kicheng jongle khohsa lou tah a hi kipang jo ahin, ahinla amaho atamjo ho hi ajamdoh jiuvin akichat dan dan u hi tua jong hi Jiribam jouse hi Kuki chaten ahin lo diu ahitai. Hiche jong hi Moreh tobanga abona hi ahin lah tei diu ahi tia hi mi atamjo pi hi kithehdoh gam u ahitan, guhthim thim a hi sepai gari ho a hi touva kithehdoh u ahin. Eiho hin sepai hon ipi po jongle eiho hin inahsah pouvin, ahinla Meitei hon vang hita chu sepai hihen akoi chu hijongle dip neilouva hi abona hi check abol jiuva, itiham khat a eimi aum jongle akailhah u, eimi a mihem um tahih jongle van ho nasan geiya jong hi amu uva ahile, amaho ahilouva ahile chun hita chu ahalhah jeng u ahi ti ho jong hi video jat chom chom social media ho a jong chu imu diu ahin, hiche hi kikhetna khat u ahin, Christian le Christian lou kikhetna khat hichea kona jong hi mu thei ahi ti ahin, tuletu a hi Assam Police le Manipur Police in jong kihouna aneiyuvin, itiham khat a Manipur gam a kona Assam gamsunga ahinna huhbit dinga ahung jam ahile Assam Police hon jong engbol lou ding, ahilouva ahile shelter pe ding ti chu agihna diu, alhunna diu ho nei ngaitopi uvin ti chan geiya jong hi thusoh abol uvin, kihouna ho jong, meeting ho jong anei uve ti ho chan gei jong hi mu ahin. Ahile tuletu a hi Kangleipak Meitei ho gamsunga hi COCOMI ho hin pan ala kit uvin, tuletu a amahon asei u chu ahile, Meitei ti talou, non Meitei ho, Kuki kiti popo hi nasatah a demna anei uvin, chule thalchoi ho jouse, Kuki group ma kona thalchoi ho jouse hi terrorist organization a phondoh ding ahi ti ahi. Nasatah a central government hi pressure abol e ti ahin. Meitei CM pa hi ihetsau ahin, Meitei ho hin pan ala la u ahilouleh ahin seidoh doh ho hi ama hin apom a hita chu, athulahpi jing ji ahi jeh a chu hichea tohgon ahin nei ho jong hi ichan ham khat a hung machal thei ding dan dinmun a hi mu ahin, ahithei ahile ka nam mite ho, eiho jong ipil diu ahi, ipil thei diu ahi. Hijeh a chu inei igou ho hi imoh so bol, so mo bol bol lou ding, social media ho dunga hi mo tahdoh doh ding ahipoi, hiche itahdohna chung uva hi imacha iphatchomna diu jong aumpoi. Hijeh a chu ahithei ahile pil u hitin, tua hi ehsan ten hiche tobanga hi tohgon anei uva ahile, hiche lethuhna thei hi ipi inei uvam, hiche hi ikigel u ngai ahi. Hiche tobang hi tohgon ahin nei uva, atohgon ho hi ahung mason kha a ahile chun, ichan ham khat a central government in jong Kuki chate chunga action ahin lah nom ding ahin, hijeh a chu hichea hi neokhat chingthei tah in igam inam u hi huh u hite ti jong chu kiven theina diuva, tunia Meitei ehsan hon nasatah a tuletu a project anei u ti ding ahitan, hichea hi tohgon anei uva, itile Kuki chate hi akijou thei dem, i atile Kuki chate hi akisumin se thei in, Meitei keuse in ijo lou uva ahile, government toh kitho ding ham ahilouva ahile ichenkhompiu Milong ho toh kitho a bol ding ham ti hi tuletu a hi policy apeile apeile jeng u ahin, ahinla Pathen lungsetna jal a chu athil bol ho, atohgon jouseu hi fail fail jeng, tuni chan geiya hi fail jing nalai ahin. Hiche ho jong hi ka nam mipite ho taona ihat jeh uva, Pathen henga ithum hat jeh uva hiche ho a kona jong hi galjona ichan uva imelma ho lungtup ho hi molso theilou ahi ti jong hi iga seidoh nom uvin, Pathen henga jong kipah thu isei uvin. Mabana jong hi taona langa ilhahsap lou diu ahi, tuletua igal bol u hi gal maimai ahi tapon, itu icha khanga ahilouleh generation generation chan geiya jong mang talou ding Kuki history a um ding, Kuki ten zalenna imu theina lampiu khat ahin, hijeh a chu ibonchang uva, ipan theina cheh uva hi ipan uva, bol kiti cha ibol uva, ibol thei chan, ibol diu kinung chon lou hela, hangsan tah a pan ilah jing diu ahi, ti chu neokhat kahin seibe nom ahin. Aban le iga hetthem kit na diuvin neokhat ga seibe kit leu hen. Tu le tu a hi Meitei ho gamsunga hi akoi hi thingnoi ho hi ham, akoi hi state force hiu ham, ahilou vai le ahoichi hi, hoichi pen ham ti jong hi kihethei talou ahin, hijeh a chu Kuki len a hi ehsan ho kiti mong mong hi lutsah talou ding. Iti jongle amaho panlah theilouna ding, ahiloule amaho igamsung u asuhkeh theilouna diu, asuhset theilouna diuva hi pan ilah diu ahi tia central government in buffer zone isempeh ho hi hoitah a igat u ahin, hijeh a chu kanam gollhang hon jong border igatna hova hi ilhaset lou diu ahi, ithaset lou beh diu ahi. Hoitah a itup le idoi ho hi imolso tokah uva, hangsan tah a ipan uva, akoi chu hijongle a state force hitahen, ahiloule athingnoi ho hitahen, amilham ho hijongle lungset, hiche vang hi kalungset e tia hi le ilhalut lou hel diu ahi. Hijeh a chu koi tobang hichea hi, athingnoi hihen, a state force hijongle ahung jouse isuh kichat diu, koima hi ilutsah lou diu, tuchung ibol bang uva chu amithi le thilou chu poimo talou ahi tua hi. Apoimo pen chu ahi ahile, min ija ding, inoisena ho hi i atile eijana thei khat na iboldoh diu ham ti ho hi tohgon inei diu ahi ti chu kahin seinom in, hichea jong hi gave leu chun avetsahna a, hichepa hi mi khat bou ahi, hichepa, aban le hichea pa, hichea pa hi mi khat bou ahin. Ahinla hichea igave leu chun IRB van a kivan a IRB kahi ati ahin. Aban le hichea hi police van a kivan kit a police kahi ti ahin. Aban le hichea igave kit leu chun UNLF van a kivan a, UNLF a um kit ahin. Ahinla ami hi khat bou ahin. Hijeh a chu one person, three job tia jong hi, hichea hi hung kitahdoh ahin ti chu mi khat hi adei dan dan a kipei lele jeng thei ahin, hiche chunga jong hi state government in imacha action alah ji lou u, aban le amaho kithopi dinga hi akoi hi hung jongle accept abol jing dan uva hi um ahitai, hijeh a chu amaho pankhom dan ho hi ivetna hile, eihon jong tua hi keima area, nangma area, nang hiche chu nahin, kei hiche organization kahin ti ho hi ipeilhah uva, amaho banga mi khat in mun thum thum akiso thei ahile, eiho jong hiche tobanga chu mun thum thum a ikiso diu, mi mun thum a kiso thei ahile, eiho mun li langa ipan got diu ahi ti hi akiseidoh nom in, ama keu ahipon, hichea pa jong hi gave leu chun commando van jong akivan in, UNLF van jong akivan in, ahinla state government in imacha hiche ho chunga hi inquiry jong abol lou ahi. Hiche ho abol louva kona hi state force le thingnoi ho hoitah in akitho uve ti ho jong hi mu ahin, tu le tu a hi eiho nam sunga jong hi SoO inei uvin. Assam sao ho SoO noiya um u ahin. Ahinla hichea SoO noiya um ho hi ipi ti ham iti ahile, athal ho, agalmanchah ho hi, kot kikam khum a, hiche kot chabi chu mun ni mun thum langa kihom a, hiche ho jong hi inspection ahung um a, state force hi tahtah ahilou ahile center force hi tahtah amahon ahin check teng ule manchah ho hi aumna ding dol a um hinam ti ahi avethup jiu ahi. Ahinla tunaicha chu UNLF ho jong hi SoO noiya hung lut u ahin, ahinla amaho hi tuni chan geiya athal ho hi hoiya akoi u ham, akem u hoilai ham, UNLF ho ipi bola tuni chan geiya hi anop nop a athal u akichoi uva, vah lei leu ham, hichea surrender ahin kibol uva ahiloule SoO noiya hung lut uva thal ahin koi lut ho chu hoiya um ham ti jong kihelou ahin, hijeh a chu ahithei ahile Ka nam mite ho i pil diu ahi, i san ho hi tu le tu a hi state government a um tapon, thingnoi a um tapon, abonchauva hi Kuki chate do dinga hi pang u ahitai ti hi i ga het them na diuva in seu ahin, tuni lha a jong chu news ho chu i mu diu ahin, hichea jong hi breaking news kiti ahin, amaho le amaho kikah jinga jong hi kitohmona nasatah a um a, doctor pa Amit Kumar kiti pa in a jong hi bomb aga sep lut uvin, bomb ahung poh in, a gari ho jong akang in, hita chu koi pen in hiche abol ham ti jong hi kihe lou ahin, amaho le amaho kikah jinga jong hi election chungchang hi tahtah ahilou vaile, ama gam kei gam ti ho asei jeh uva hi, amaho sunga jong hi nasatah a boina um ahi ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi ga ve kit le hen UNLF ho mama ahin, eiho gam a hung lut kit uva hiche tobang signboard ho ahin kichoi uva, hichea hi atah uva, hichea atah ho hi, hiche lai mun ho hi keiho control na noiya um ahi, hiche lai hi keiho gam ahi tia, hiche signboard hi ahin tah u ahin. Hiche hi i vet nai le chun tu le tua i san hon jong i gam tup mu ahilou vaile i thil thum ho hi mu tei ding ahi tauve ti hi, ahin ginchat phat uva hi kikap kap jong le kana taponte, hiche sanga hi agam joh hi kehbe ding, hiche lai chan hi keiho gam ahi ti vetsahna hi bol ding ahi ti lang policy mangcha tua hi mun jat chom chom a hiche tobang signboard ho hi, hiche lai keu ahipon, mun jat chom chom a ei Kuki chate gam sunga jong hi ahin tah uve ti ho nasan gei jong hi mu ahin, ahithei ahile hiche ho jong hi i pil thei diu ahin, hiche tobanga tohgon ahin nei uva ahile phat khat le central government in line ahin kai teng le amaho hin apanchah theina diuva hi masang ding future ve a tohgon anei u ahin, hiche tobanga chu eihon jong masang ding i vet diu, zalen gam i hin mu teng ule ichan geiya nop i sah diu ham, ichan geiya i zalen diu ham ti, hiche ho chu geldoh puma i natohna houva hi i thaset lou beh diu ahi. I gam ho hi inchi khat jeng jong eisan hon alah thei louna dinga hi tua sanga jong pan nasatah a i lah diu ahi ti chu ka nam gollhang ho avelin ka nam sepai ho kahin tep nom ahin, hichea hi ga ve kit leu hen Pramod Singh in ipi sei em ti ahile, aman aseina a hiche ama sei ahipon mo a, athu hi, amaho toh eiho ihin tekahna tobang khat a hi ahin sei ahin, a point hi dih asah jeh a chu ahin tahdoh ahin, hichea ahin tahdoh pen chu ahi ahile, Kukite hin ijakai hi asel uvin, amit u hi hoitah in ahong jing uve, amit uva hi hoitah a ivel hi jing uve ti ahi asei ahin, ahinla Meitei ho hi ihiuva ahile, ijakai hi ihong doh uvin, imit ikhah uve, imit ising tauve ti langa hi asei ahin. Hiche hi alangkhat a sei leu hen, ikisei ngai jeh uva, masanga gal ahung boi tila, media a ideidei ihin bol uva, ihin tahdoh ho, ihin ngah uva kona chu, tuni a pat a hi ama, hichea kona chu, eisan ho hin eiho a kona information imacha alah theilou ahitan, alah theilou phat uva chu hiche tobang hi thusoh ahin bol ahi ti ahin, tuletu a hi Manipur gamsunga highway hoitah a supply hung lutna hi Jiri lang le Kanggui lang ahin, Kanggui lang hi hoitah a kikhah lou vanga hi tax tampipi akilah jeh ahi, koiman hiche KPI lang tile hen Kanggui lang hi jot nom behseh lou, Jiri langa iche ahile, tax kipe louva jong akilut thei e tia chu, hiche Kanggui lang sanga hi Jiri lang hi ahin ha man u ahin, ahinla tuchung kiboina a kona hi koima lamlen hin lamlha thei louva, ahilouleh risk la a hung ngam hi um talou ahin, hijeh a chu gari tuni chan geiya kitang ho hi 500 val lang akitang tan, Manipur gamsunga hung lut ding, ehsan ho supply bol ding ho hi janga lang akitang tai tia jong hi thulhut mu ahin, ahithei ahile hichea hi abona kapse jou hi jong leu hen, akichatna ding uva jan hi la a thil ibol ho chu hichea kona hi amahon jong kicha a tua hi hung lut ngam lou ahin, phat masa lai a jong chu gari ijat ham khat jong ana kikapse sa ahitan, hiche ho a kona hi ehsan hon ikichat dan u le ija dan ho hi hung khang jep jep a, tua hi eihon jong alampi hi neo khat khat ihin ho to uva, ithil thum ho amachal theina dinga hi ipanlah dan ho hi hung dih deu deu ahitai. Hijeh a chu kanam mite ho lunglha louva ipan diu, igamsunga hi iti jongle ehsan hon thu anei lou ding, keihon thu kanei diu ahi ti ahi pan hoitah a ilah jing diu ahi ti chu iga seinom u ahin, jing jongle Zoom meeting nei ding ti hi tohgon kinei ahin, ahithei ahile nangho jong tunia hiche video ve jouse hi jinga jong nahung jao thei u ahin, ajaona dinga chu Zoom naki download angaiyin, Zoom na download jou tengle, join nabol tengle hichea hi ID number jong akipen, a password jong akipen, hiche meeting hi jing pung 8 le kimvela kipan ding ahin, ahithei ahile pung 8 le minute 25 a pat a jong nahung lut thei u ahitai. Ahinla hiche meeting hi sot lou ding ahi, 30 minute tobang, asot pena 40 minute tobang bou hi kibol ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile koi tobang ajao nom jouse, special invite vang akibol poi, Kuki Channel family ho ajao nom jouse, jing pung 8 le kimvela ijao thei soh keiu ahi ti chu avela ihung kihetsah u ahin, hiche chan chu tunia eigamsung uva update neokhat ihin bol thei ho le idea neokhat ihin share thei ho ahin, thil ibol jouseu hi Pathen songa ibol jing uva ahile chun tua sanga hi ihung masot diu, phat khat le jalen gam ihin mu teng ule alopna jong nasatah a ibol diu ahi ti chu achaina iga sei thei u ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.